Нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарта халӑха турттаракан транспортӑн тӳлевӗ ӳсет. Автобусри билет хакӗ 18 тенкӗ, троллейбусра 17, маршрутлӑ таксире вара 22 тенкӗ пулӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи ытти ҫӗнӗлӗхсем пирки пирӗн сюжетра. Вак укҫа илемлӗн шӑнкӑртатать, йывӑрӑшӗ пур, пархатарӗ вара сахалрах. Кӗсье тӗпне шӑтарать, унсӑр пуҫне аякка каяймастӑн. Паянхи 21-мӗш ӗмӗрте вара ҫӗнӗ ӑслайсемпе усӑ курма май пур. Халӑх тепӗр чухне ун пирки пӗлмест те. Эпӗ ытларах хулара троллейбуспа ҫӳреме тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесен ман проездной, проезднойпа ҫӳреп. Вот. Мана килӗшет, проезднойпа каятӑп эпӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ курман-и? Нихӑҫан та усӑ курман. Эп ӑна илтме илтнӗ, но эп хам шутланӑ тӑрӑх, вӑл ҫав электронный кошелек текенни вӑл, наверное, ҫамрӑксене валли кӑна пуль. Электронлӑ карта пирки илтнӗ эсир? Илтме илтнӗ. Ҫынсем усӑ кураҫҫӗ, эсир мӗнле шутлатӑр? Куркалаҫнӑ, куркаласа ҫынсем усӑ курнине. Ун пирки ним те пӗлместӗр. Троллейбуспа, автобуспа ҫӳретӗп. Маршрутный проездной ман. То есть проездной. Электронлӑ кошелекпа усӑ курман-и? Курмастпӑр. Мӗншӗн? Не хочу. Паллах, уйӑхлӑх ярӑнма ирӗк паракан билет меллӗрех. Пӗрре илетӗн те кирек мӗн чухлӗ ярӑнатӑн, хакӗ улшӑнмасть. Троллейбус ҫинче ярӑнмалли билет 700 тенкӗ, автобус ҫинче 750. Тавтапуҫ. Анчах пӗр ҫитменлӗх пур. Троллейбус ҫинче ярӑнмалли билетпа автобус ҫинче ярӑнаймастӑн. Троллейбус, маршрутка е автобус пур-пӗрех хула тулашне тухас тесессӗн те электронлӑ енчӗкпе усӑ курма меллӗрех. Унпа тӳлес пулсассӑн кашни тӳлемессерен 4 тенкӗ сыхланса юлать кӗсьере. Электроннипе ҫӑмӑлтарах ҫӳреме. Йӳнӗрех ларать. Мӗн чухлӗ йӳнӗрех? Ну, я ушине ҫити кап пулсан мана 4 тенкӗ пӗрмайлӑ. Йӳнӗрех пулать. Сире килӗшет? Мана килӗшет ун пек ҫӳреме. Кунне иккӗ каллямалла ҫӳрес пулсан вӑл 8 тенкӗ, 10 тенкӗ кашни кун кӗсьере юлать. Электронлӑ енчӗке хута янӑранпа 3 ҫул иртнӗ. Патшалӑхпа килӗштерсе ӗҫлекен предприятисен транспортӗнче ӑна анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хӑй тӗллӗн турттаракан усламҫӑсем вара чӑн-чӑн укҫана килӗштерех параҫҫӗ. Вот ман электронлӑ енчӗк пур. Эп ҫакӑнпа тӳлесе сирӗнпе ларса каясшӑн. Май пур-и ун пек тӳлеме? Пирӗн патра ма ҫук. Пике электронлӑ ҫук машина ларттарман. А терминалсем ма ҫук сирӗн? Терминала потому что питӗ хаклӑ тӑрать. Ӑна илме укҫа ҫук пирӗн. Тӗрӗссипе каласан. Мӗн чухлӗ тӑрать вара вӑл? 36 000 терӗҫ. 36 000 ӗҫлесе илейместӗр-им эсир? 36 000 ӑҫтан ӗҫлесе кунта? Вара халь мана лартса каймастӑр эсир. Паянлӑха ҫук-ха пока. Ҫапла ҫав вӑл электронлӑ енчӗкпа пӗррисем туслашса та паллашма та ӗлкӗрнӗ, теприсем вара пачах унпа ҫырлахмаҫҫӗ. Калӑпӑр, маршруткӑсем терминалсене пачах вырнаҫтармаҫҫӗ. Пирӗн вара ӑҫта кайса кӗмелле? Саккунпа килӗшӳллӗн эпир тӳлевсӗр ярӑнма пултаратпӑр. 2013 ҫулхи декабрӗн 31-мӗшӗнче тухнӑ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн постановленийӗ тӑрӑх кирек епле транспорт ҫинче те электронлӑ енчӗке вулакан ятарлӑ хатӗр пулмалла. Кивелме ӗлкӗрнӗ ҫӗнӗлӗхсен шутӗнче банк картти ҫинчи транспортпа ҫӳремелли ятарлӑ счета кӗртни. Шалу укҫи куҫаракан банк картти ҫинех калӑпӑр, уйрӑм хушӑмпа пуянлатни. Лавккасенче пӗр-пӗр япала туяннӑ чухнехи пекех транспорт ҫинче те тӳлеме май килӗ вӗсемпе. Вак укҫа, уйӑхлӑх ярӑнма ирӗк паракан билет, пӗрлӗхлӗ электронлӑ енчӗк е банк картти. Тӑватӑ слайран хӑшне суйласси кашнин хӑйӗн ирӗкӗ. Чи кирли, хӑвӑра улталама ан парӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов.